Ayun na, si Katarbin. Dami, oh. Gawin. Ah, siguro, ewan ko ba. Naka-video eh. Sarap. Tama na yan. Lang. Minsan Isa na lang. Hindi, ano naman. Busin mo muna yung nasa ano. Yun. Yung masakit din ang yata. Subo na. Ah. Mabulo na ka na, mama. Kakatawa mo dyan. Papo na. Tatawa. Ano, masarap? Salamat. Masarap. Yung may sakit na yata. Ha? Kaya sa sakit na yata.